Iya, Bapak Ibu Saudara sekalian, hari ini kita mengucap syukur meskipun kita di dalam banyak keterbatasan, di dalam pandemi, banyak pergumulan, tapi hari ini kita boleh sama-sama datang di sini. Guten Tag, liebe Gemeinde. Wir danken Gott, dass in allen Situationen, die wir im Moment erfahren, wir trotzdem hier versammelt können. Hari ini kita akan merenungkan arti Natal, arti kedatangan daripada Kristus sebagai Raja di dalam kehidupan umat Tuhan. Heute wollen wir daran denken, was Weihnachten bedeutet, was es bedeutet, dass Christus zu seinem Volk gekommen ist. Maka sebelum dari itu, mari kita sama-sama minta pertolongan Tuhan, supaya kita boleh mengerti esensi daripada kelahiran Dia. Deshalb wollen wir erstmal um Gottes Hilfe bitten, damit wir die Essenz seiner Geburt lernen können. Mari kita berdoa. Lass uns beten. Bapa di dalam sorga, kami mengucap syukur kepadamu, Vater im Himmel, wir danken dir untuk kebaikan, pemeliharaan, penyertaan, dan pertolongan Tuhan. für deine Güte, für deine Fürsorge und Hilfe. Berkati perenungan firman Tuhan pada hari ini, Segne die heutige Predigt, Herr, supaya iman kami bertumbuh, supaya hati kami makin mencintai Tuhan. damit unser Glauben wächst und damit wir im Herzen dich mehr und mehr lieben. Berikanlah pertolongan pada setiap kami, ya Tuhan, Hilf jedem Einzelnen von uns, Herr, dan setiap kami yang mendengar isi hati Tuhan. und jeden von uns, der den Inhalt deines Herzens hört. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Im Namen Jesu Christi beten wir und danken wir. Amin. Bapak Ibu Saudara sekalian, mari kita membuka Alkitab kita dari Kejadian pasal 49 ayat yang ke-10. Kita akan merenungkan bagian ini sebagai satu bagian yang indah. Liebe Gemeinde, lass uns unsere Bibel aufschlagen von 1. Mose 49, Vers 10 als einen sehr wunderschönen Vers, worüber wir nachdenken wollen. Saya akan bacakan ayat ini, Kejadian 49 ayat yang ke-10 di dalam bahasa Indonesia. Ich werde vorlesen. Tongkat kerajaan tidak akan beranjak dari Yehuda, ataupun lambang pemerintahan dari antara kakinya, sampai dia datang yang berhak atasnya, maka kepadanya akan takluk bangsa-bangsa. Es wird das Zepter nicht von Juda weichen, noch der Herrscherstab von seinen Füßen, bis dass der Shiloh kommt und ihm die Völkerschaften unterworfen sind. Di dalam sepanjang penafsiran daripada bagian ini, In der Interpretation von diesem Vers kata Shiloh yang ada di dalam Alkitab kita itu memiliki begitu banyak penafsiran. hat das Wort Shiloh viele unterschiedliche Interpretationen gehabt. Dalam Alkitab bahasa Jerman sendiri menggunakan kata Shiloh, until Shiloh comes. In der deutschen Übersetzung sehen wir das Wort Shiloh, bis dass der Shiloh kommt. Tetapi di dalam bahasa Indonesia dikatakan sampai dia yang berhak atasnya datang. Im indonesischen Übersetzung steht aber, bis der darauf Recht hat, kommt. Hal ini menjadi satu hal yang penting ketika kita ingin memahami apa sebetulnya yang menjadi satu berkat daripada Yakub kepada Yehuda. Das ist wichtig, wenn wir verstehen wollen, was ist eigentlich der Segen Jakobs für Juda. Dan pertanyaan berikutnya adalah bagaimanakah berkat ini kemudian digenapi secara ultimat. Und die nächste Frage ist, wie dieser Segen auch erfüllt wurde. Apakah berkat ini mengacu kepada janji di mana Daud kemudian akan memerintah atas Yehuda? Führt dieser Segen eigentlich zu Zeiten Davids, wo er über Juda herrschte? Ataukah ini mengacu kepada Kristus sebagai yang menggenapi daripada bagian firman ini? Oder zeigt es auf Christus, der diese Verheißung erfüllt? Kita akan merenungkan beberapa penafsiran yang ada, tetapi kemudian saya akan memberikan penekanan arti daripada ayat ini. Wir werden erst über weitere andere Interpretationen hören und am Ende würde ich diesen Vers nochmal deuten. Bagian yang pertama yang cukup populer adalah menafsirkan kata Silo itu menjadi dua bagian. Si-lo. Si itu artinya tribute dan lo artinya to him. Die erste bekannte oder populäre Interpretation ist die Trennung in zwei Wörtern. Shiloh kommt von Shi und Lo, Shi als Tribute und Lo zu ihm. Di dalam pengertian yang ini kita akan mendapati bahwa kemudian
menjadi satu buah janji daripada Yakub kepada Yehuda bahwa ketika nanti dia berkuasa, memiliki satu kekuatan politik, maka akan datang kepadanya bangsa-bangsa memberikan persembahan kepadanya. In dieser Interpretation würde es dazu führen, zu der Deutung führen, dass Juda so weit herrschen wird, dass die anderen Völker zu ihm kommen werden, um ihm Opfer zu geben. Diikuti di dalam pasal 49 ayat 10b dikatakan bangsa-bangsa akan takluk kepadanya, kepada pemerintahan Yehuda. Dieses wird weitergeführt in Vers 10, zweiter Teil, dass die Völkerschaften ihm unterworfen werden. Maka jika ini adalah bagian penafsiran yang benar, maka konsekuensinya adalah Wenn das die wahre Interpretation wäre, dann ist die Konsequenz daraus, pengharapan daripada Shiloh ini adalah satu pengharapan akan kekuatan politik yang berkuasa atas Yehuda. dass die Hoffnung auf Shiloh eigentlich eine Hoffnung auf eine politische Herrschaft ist. Dan Mesias yang datang digambarkan sebagai Mesias politis, Und der Messias, der dann kommt, ist ein politischer Messias, yang kerajaannya berkelanjutan dari kerajaan yang dikerjakan oleh Yehuda itu sendiri. dessen Königreich eine Weiterführung ist von dem Königreich, das Jehuda aufgebaut hat. Di mana kemudian Yehuda berkuasa pada masa Daud, contohnya. In dem Jehuda ja zum Beispiel herrschte in der Zeit Davids. Jadi konsekuensi dari menafsirkan bagian ini adalah Also die Konsequenz, wenn man das so interpretiert wäre, satu kerajaan yang bersifat fisikal di dalam dunia ini. eine physische Königreich. Berikutnya ada dua penafsiran yang lain yang ini adalah satu penafsiran yang most likely yang kita bisa terima. Dann gibt es zwei weitere Interpretationen, die wir am meisten akzeptieren würden. Yaitu memahami kata Shiloh sebagaimana bentuknya yang dinyatakan di dalam bahasa Ibrani itu adalah sebagai bentuk proper name. Wenn man diesen Shiloh so interpretiert, was auch dem hebräischen Tradition entspricht, dass man das als eigenständigen Namen sieht. Di mana di dalam tradisi Yudaisme, di dalam Midrash, kata Shiloh ini diidentifikasi sebagai Israel Futures Messiah. In der jüdischen Tradition nämlich wird die Shiloh interpretiert als den Namen von den zukünftigen Messias Israels. Dan kita akan langsung bahas kepada penafsiran yang berikutnya, yaitu kata to whom it belongs. Und dann kommen wir auch zu der nächsten Interpretation, nämlich zu dem es gehört. Hal ini juga didukung di dalam beberapa manuskrip tua, misalnya di dalam Samaritan Pentateuch. Das wird auch unterstützt von anderen älteren Schriften, zum Beispiel Samaritan Pentateuch. Yang membaca kata Shiloh sebagai Seloh atau tribute to him. Wo dieses Shiloh als Sheloh geschrieben wurde oder tribute to him. Sorry, to whom it belongs. Oder to whom it belongs. Maka di dalam bagian ini kita bisa melihat di dalam satu bagian tradisi Yudaisme, kita bisa melihat juga di dalam kitab yang ditemukan di dalam Dead Sea Scroll atau Qumran. In dem sehen wir auch die Schriften, die in dem Dead Sea Scroll oder im Qumran geschrieben steht, nämlich menyatukan dua penafsiran ini menjadi satu bagian yang utuh. Die diese zwei Interpretationen zusammenfügt zu einem gänzlichen oder einheitlichen Teil. Saya akan bacakan satu teks interpretasi daripada teks kuno di dalam Qumran di dalam bahasa Inggris. Ich würde dieses nun auf Englisch vorlesen, die Interpretation von dem Text in Qumran. Folgender. Until the Messiah of righteousness, the branch of David comes, for to him, to his descendant, the covenant of the kingship of the people has been given for the generation of eternity. Dan di dalam dua bagian ini berarti menyatakan satu pengharapan akan Mesias yang akan datang. In dem sehen wir also die Hoffnung auf den Messias, der kommen wird. Satu pribadi yang kemudian akan melanjutkan daripada bagian yang dijanjikan, yaitu adalah scepter dan ruling staff dari Yehuda.
eine Person, die die Herrschaft weiterführen wird, nämlich den Zepter und den Herrscherstab von Juda. Kita ingin merenungkan sejenak apa arti daripada scepter dan ruling staff. Lass uns kurz darüber nachdenken, was bedeutet dieser Zepter und dieser Herrscherstab? Saya percaya bahwa kita pasti pernah membaca kitab daripada Esther, di mana Esther bertemu dengan Ahasiweros. Wir haben bestimmt das Buch von Esther gelesen, wo Esther Ahasiverus getroffen hatte. Waktu Esther memberanikan dirinya menghadapi Ahasiweros, dia dihadapkan dengan kemungkinan akan mati. Als Esther den Mut hatte, Ahasiverus zu treffen, hatte sie die Möglichkeit auf sich genommen, dass sie darauf sterben würde. Kecuali Ahasiweros mengulurkan tongkat emas, mengulurkan tongkat pemerintahannya atas Esther. Es sei denn, Ahasiverus würde seinen Herrscherstab auf ihr ausstrecken. Yang berarti bahwa ruling staff atau scepter ini memberikan satu indikasi kekuatan politik yang mampu menetapkan satu kondisi hidup atau mati. Der Herrscherstab hat also die Kraft oder die Macht, über Leben und Tod zu entscheiden. Ini adalah lambang kuasa absolut atas satu buah kerajaan, di mana raja memegang kontrol dilambangkan dengan ruling staff atau scepter ini sendiri. Also ist dieser Herrscherstab ein Symbol von absoluter Macht von den Herrscher, dass er über Leben und Tod entscheiden kann. Dan digambarkan di dalam future times bahwa Mesias akan datang mengambil hak yang dia miliki. Ini adalah penafsiran yang kita baca tadi di dalam kitab Qumran. Und in dem Qumran ist dann zu lesen, dass der Messias kommen wird, um sein Recht wieder zu nehmen. Tetapi saudara sekalian, hal yang menjadi pertanyaan berikutnya yang membuat banyak daripada peneliti, scholars itu kebingungan adalah di dalam mengerti daripada kata until atau sampai atau dalam bahasa aslinya atki. Aber die nächste Frage, die vielen Schüler oder Studenten beschäftigt haben, ist, was es also bedeutet, bis das passiert. Apakah kata until ini dipahami sebagai satu hal yang discontinuity, yaitu sampai Shiloh comes. Berarti setelah Shiloh comes, kerajaan Yehuda itu tidak lagi memiliki satu kekuatan politis. Bedeutet das eigentlich eine Diskontinuität, dass man dieses Wort bis, dass es passiert, das heißt, dass es bis dahin nicht diese Herrschaft hat? Ataukah di dalam aspek continuity, di mana kemudian Mesias akan mengambil scepter dan ruling staff itu dan melanjutkan kerajaan secara ultimat, secara politik? Oder ist es eine Kontinuität der Herrschaft, bis der Messias kommt und das weiterführt, indem der diesen Zepter und Herrscherstab nimmt? Sangat menarik, saudara. Di dalam pengertian yang pertama, discontinuity ini membuat orang-orang Yahudi yang mengerti ayat daripada Kejadian 49 ayat 10 ini, mereka menangis ketika ruling staff berlalu daripada Israel dan melihat bahwa Mesias belum datang. Interessanterweise führt die erste Interpretation der Diskontinuität dazu, dass die Juden darauf trauern, dass sie ihren Herrscherstab bis dahin verloren haben. Sekali lagi, orang yang melihat posisi ini menafsirkan bahwa Mesias harus datang sebelum tongkat pemerintahan itu beranjak dari Yehuda. Die das so sehen, die glauben daran, dass erst wenn der Messias kommt, erst dann wird der Herrscherstab weitergegeben. Saudara, pertanyaannya, kapan ruling staff dan scepter itu berlalu dari Yehuda? Die Frage ist, wann ist dieser Zepter und dieser Herrscherstab bei Juda vergangen? Apakah kekuatan politik menentukan siapa hidup dan mati itu berakhir pada zaman orang Israel ditawan di Babilonia? Ist die politische Macht des Königreiches vorbei, als Juda gefangen war in Babylonien? Jawabannya tidak, saudara sekalian, karena pada masa itu masih ada pemimpin-pemimpin daripada suku-suku yang memiliki kekuatan untuk menjatuhkan hukuman politik semacam ini. Die Antwort ist nein, nämlich auch in Juda gab es noch Völkerherrschaften, die diese Macht haben, über Leben und Tod zu entscheiden. Tepatnya kekuatan politik ini hilang di dalam zaman pemerintahan Romawi.
diese Herrschermacht ist stattdessen verloren gegangen in der Zeit der Römerkönigreiches. Satu polemik politik yang terjadi sekitar abad ke-6 dan 7 Masehi. Eine polemische Politik, die passierte in dem 6. und 7. Jahrhundert. Diawali dari kematian Herodes Agung, Herodes yang membunuh anak-anak untuk menewaskan Kristus. Angefangen mit dem Tod von Herodes der Große, dieser Herodes, der gefordert hat, dass alle Babys getötet werden bei der Geburt Christi. Digantikan anaknya yang kedua, Herodes Archelaus, yang kemudian didepak secara politik karena tidak disukai orang-orang di zaman itu. Der ersetzt wurde von seinem Sohn Herodes Archelaus, der dann aber von seinem Volk abgewählt wurde, weil sie ihn nicht mochten. Kemudian Herodes Archelaus ini digantikan oleh Kaponius yang menghapuskan kuasa pemerintahan Yehuda untuk dapat melakukan capital punishment. Und dieser Herodes Archelaus wurde ersetzt von Caponius, der dann diese Macht von dem Judentum vernichtet hatte. Saudara, hari itu kelompok Sanhedrin menaruh abu di atas kepala mereka dan mengenakan baju kabung. Zu dieser Zeit haben das Volk Sanhedrin Asche auf ihren Haupt getragen und die Kleidung der Trauer auf sich genommen. Karena mereka mengatakan celaka, sungguh celaka. Ruling staff dan scepter sudah berlalu, tetapi Mesias belum datang juga. Sie sagten, wehe uns, denn der Zepter und der Herrscherstab ist uns entgangen und Messias ist nicht zu uns gekommen. Ini adalah sesuatu bagian yang mereka lihat bahwa Alkitab gagal memberikan janji kedatangan Mesias. Sie sehen darin, dass die Bibel versagt hat, das Kommen Messias ihnen zu geben. Bahkan saudara sekalian, di dalam Talmud dan apa yang menjadi tulisan Yosefus, mereka mengkonfirmasi bahwa kekuatan politik, ruling staff dan scepter itu berlalu dari pemerintahan orang Yehuda. Und in den Schriften von Josephus haben sie dieses sogar bestätigt, dass dieser Zepter und dieser Herrscherstab ihnen vergangen worden sind und der Messias nicht gekommen ist. Bahkan Yosefus di dalam catatan sejarahnya dia mengatakan bahwa orang Sanhedrin mengambil satu kesempatan saat prokurator Festus mati. Josephus hat sogar geschrieben, dass das Völkerteil Sanhedrin die Zeit genommen oder die Möglichkeit genommen haben. Pada saat itu Imam Besar Ananias mengambil kesempatan sebelum Albinus yang akan menggantikan daripada Festus naik. Hat der Priester Ananias, sekali lagi, Imam Besar Ananias mengambil kesempatan untuk mengumpulkan orang-orang Sanhedrin sebelum Albinus naik menggantikan Festus. Hat Ananias die Gelegenheit genommen, Sanhedrin zu versammeln, bevor Albinus auf seinen Thron aufstieg. Dan mengumpulkan Yakobus saudara Yesus dan orang-orang lain untuk dijatuhi hukuman mati dengan dirajam. Und hat Jakobus und weitere Jünger oder Geschwister versammelt, die Todesstrafe zu bekommen. Tetapi beberapa orang bijaksana di dalam anggota Sanhedrin tidak setuju dan mereka pergi menghadap Albinus yang akan menggantikan Festus. Aber manche von den Sanhedriner haben das nicht akzeptiert. Sie haben also mehrere Leute versammelt, Albinus anzutreffen und dagegen zu wehren. Dan mereka melapor bahwa Imam Besar Ananias sudah melakukan satu tindakan yang ilegal menurut hukum Romawi kepada Albinus. Und die haben sie haben berichtet, dass der große Priester Ananias einen großen Verstoß begangen hat. Tetapi saudara sekalian, apakah ternyata memang benar bahwa Kejadian 49 ayat 10 ini menjadi satu nubuatan yang tidak terjadi? Die Frage ist aber, ist es tatsächlich so, dass die Verheißung in 1. Mose 49,10 also eine Verheißung ist, die versagt hat und nicht erfüllt wurde?
Dalam Galatia 4 ayat 4 kita mengetahui bahwa Kristus akan datang setelah genap waktunya. Aber in Galater 4, Vers 4 wissen wir, dass Christus kommen wird, wenn die Zeit erfüllt ist. Sangat presisi waktunya, yaitu ketika ruling staff belum beranjak dari Yehuda, Kristus, Sang Mesias itu lahir di Bethlehem, dibesarkan di Nazaret. Aber die Zeit ist ganz präzise beschrieben, dass Christus kommen wird, bevor dieser Zepter und dieser Herrscherstab vergehen wird von dem Volk Juda. Satu keadaan yang sangat ironis, karena di satu sisi orang-orang Yahudi berduka karena merasa tidak ada penggenapan dari ayat ini. Eine sehr ironische Situation, weil Juda trauerte, weil sie dachten, dass diese Verheißung nicht erfüllt wurde. Tetapi di satu bagian yang lain, orang-orang Israel sendiri menolak daripada Yesus Kristus yang lahir. Aber genau an der anderen Stelle sind das gerade die Israeliten, die das Kommen Christi nicht akzeptiert haben. Saya akan masuk ke dalam pengertian yang kelima daripada kata Shiloh. Ich komme nun in die 5. Deutung oder Interpretation von dem Wort Shiloh. Ini adalah bagian di dalam Yohanes pasal 9 ayat yang ke-7. Und das sehen wir in Johannes Evangelium 9, Vers 7. Ketika Kristus bertemu dengan seorang yang matanya buta. Als Christus diesen angetroffen hatte, der blind war. Dia mengambil tanah, mengaduk-aduknya dan mengoleskan tanah itu kepada mata orang buta tadi. Er nimmte die Erde, mischte es und hat es in den auf das Auge gewichen von dem Blinden. Setelah itu, Yesus mengutus orang buta ini untuk pergi ke kota Siloam. Danach hatte Jesus ihm gesandt, dahin zu gehen, zu dem Shiloh. Di dalam bahasa Ibrani artinya Siloam. Also in dem Teich Shiloh oder auf Hebräisch Shiloam. Yang artinya yang diutus. Das bedeutet der Gesandete. Di dalam bagian ini, saudara, kita melihat pengertian Shiloh yang kelima, yaitu berbicara mengenai yang diutus. Hier sehen wir also die 5. Interpretation von Shiloh, nämlich der Gesandete. Bukan hanya berbicara mengenai Mesias, bukan hanya berbicara mengenai to whom it belongs, tetapi berbicara juga yang diutus. Es spricht nicht nur um den Messias, zu dem es gehört, sondern der Gesandete. Saudara, orang-orang Israel mengharapkan Mesias yang diutus oleh Allah. Die Israeliten, die hofften und warteten auf diesen Messias, der denen gesendet wird. Tetapi di dalam Injil Yohanes kita bisa melihat ketika yang diutus datang kepada milik kepunyaannya menolak dan tidak menerima dia. Aber im Johannesevangelium sehen wir, dass als der Gesandte zu dem gekommen ist, die zu ihm gehören, wurde er von denen abgelehnt. Sehingga apa yang kita bisa lihat di sini adalah satu kontradiksi antara pengharapan dan kepekaan untuk mengenal siapa Kristus. Hier sehen wir also eine große Widerspruch zwischen der Hoffnung und die Erkenntnis zu Christus selbst. Saudara sekalian, hari ini kita mengajak untuk kita bersama-sama merenungkan pengharapan apakah yang kita miliki di dalam Kristus. Heute wollen wir aber gemeinsam nachdenken, welche Hoffnung haben wir denn auf diesen Christus? Pengharapan yang benarkah, pengenalan yang benarkah akan Kristus yang kita miliki hari ini? Ist es die wahre und richtige Hoffnung? Ist es die wahre und richtige Erkenntnis auf Christus, die wir haben? Ataukah kita menjadi orang Kristen yang paling celaka karena kita merasa kenal Kristus, tetapi ketika Kristus datang kita tidak kenal siapa dia? Oder sind wir verlorene Christen, dass wenn Christus tatsächlich dann zu uns kommt, dass wir den gar nicht erkennen? Bagian berikutnya, saudara, saya akan masuk kembali ke dalam pengertian antil atau atki. Und so möchte ich nochmal sprechen über das Wort bis dann oder until. Kita mengerti bahwa ruling staff dan scepter tadi adalah satu kekuatan, kuasa politik untuk menentukan siapa hidup dan mati. Wir sehen, dass dieses Zepter und dieser Herrscherstab zeigt auf die Macht zu entscheiden über Leben und Tod. Di dalam bagian ini kita mengerti bahwa Mesias yang datang, Kristus yang datang akan mengenapkan bagian ini. Sebagaimana yang tertera di dalam Mika 5 ayat 1. Und in dem Teil erkennen wir, dass der Christus und der Messias, der kommt, dieses erfüllen wird und diese Macht hat, wie es auch geschrieben steht in Mika 5.
Di dalam bagian ini dikatakan, tetapi engkau, hai Bethlehem Efrata, hai yang terkecil di antara kaum-kaum Yehuda, daripadamu akan bangkit bagiku seseorang yang akan memerintah Israel. Hier steht geschrieben, doch du, Bethlehem in Ephrata, so klein unter den Hauptorten Judas, aus dir soll der hervorgehen, der mein Herrscher über Israel wird. Berarti bahwa Yesus yang datang itu harus menjalankan ruling staff dan scepter ini. Das bedeutet, dass Jesus, der kommt, diesen Zepter und Herrscherstab auf sich haben wird. Yang di dalam Mika pasal 5 ayat 1 dikatakan bahwa dia yang datang permulaannya sudah sejak purbakala, sejak dahulu kala. Dass in Mika 5 geschrieben steht, dass der kommt, der seinen Ursprung schon hat in der Vorzeit. Maka saudara sekalian, di dalam dua bagian ini antara continuity dan discontinuity, kita harus melihat manakah penafsiran yang tepat untuk mengerti natur kedatangan Sang Mesias anak Allah itu. Also müssen wir erkennen zwischen der Kontinuität und Diskontinuität, welcher der beiden eigentlich die richtige Interpretation hat, um zu verstehen diesen Messias, der kommt. Saya akan memberikan satu penafsiran yang penting di dalam memahami ini, yaitu kita harus dapat melihat dua aspek ini sebagai aspek yang saling melengkapi. Und so möchte ich Ihnen diese Interpretation geben, dass gerade die zwei Aspekten sind, die sich gegenseitig komplettieren oder ergänzen. Saya ingin mengatakan bukan karena kebetulan Kristus hadir sebelum kerajaan Yehuda kehilangan kuasa politiknya. Denn es ist kein Zufall, dass Christus gekommen ist, gerade in der Zeit kurz bevor Juda seine politische Herrschaft verloren hat. Di satu sisi menggenapkan janji yang ada di dalam Kejadian 49 ayat 10. Einerseits erfüllt es die Verheißung, die geschrieben steht in 1. Mose 49. Yaitu bahwa Kristus memiliki kuasa tersebut. Dass Christus diese Macht hat. Tetapi di sisi yang lain menyatakan kerajaan yang akan dikerjakan Kristus berbeda dari kerajaan yang sebelumnya yang dikerjakan oleh Yehuda. Und andererseits zeigt es aber, dass dieser Königreich, der Christus aufbauen wird, ein anderes Königreich sein wird als dieses Königreich von Juda. Bagian ini menyatakan satu perbedaan antara worldly kingdom dan heavenly kingdom. In dem Teil wird also der Unterschied betont zwischen der weltlichen Königreich und der himmlischen Königreich. Di dalam sepanjang sejarah, kerajaan Yehuda merepresentasikan bagaimana worldly kingdom operates. In der gesamten Geschichte hat das Königreich Juda gezeigt, wie die weltliche Königreich funktioniert. Tetapi ketika Kristus memegang tongkat pemerintahan itu, natur kerajaan menjadi natur kerajaan yang berbeda, yaitu heavenly kingdom. Aber als Christus dieser Herrscherstab auf sich hatte, sieht man einen Wandel in dieser Natur des Königreiches, nämlich zum himmlischen Königreich. Oleh sebab itu dia mengambil rupa seorang hamba, dia menjadi manusia, dia menjadi begitu rendah, sama seperti kita manusia dan menjalani ketaatannya sampai mati bahkan di atas kayu salib. Denn nahm auf sich das Menschsein, nahm auf sich das Dienersein, indem sich so erniedrigt hatte, um gleich zu sein wie der Mensch. Dia adalah raja yang memiliki kekuatan yang sangat powerful di dalam menjalankan ruling staff yang kita pahami tadi. Ist der König, der die ganze Macht hat auf sich, um diesen Herrscherstab zu benutzen und seine Macht auszuüben darin. Karena Kristus mengatakan, janganlah kamu takut kepada orang yang bisa membunuh tubuhmu tetapi tidak bisa membunuh jiwamu. Denn Christus sagt, hab keine Angst gegen den, der deinen Körper töten kann, sondern auf den, der deine Seele töten kann. Kemudian ia berkata, takutlah kepada ia yang berkuasa membinasakan baik jiwamu maupun tubuhmu di dalam neraka. Sagt, hab Angst oder Furcht vor dem, der deine Seele töten kann in der Ewigkeit, in der Hölle. Tetapi bagian yang sebaliknya ia berkata, setiap orang yang percaya kepadanya tidak akan binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. Aber andererseits sagt alle, die an ihm glauben, werden nicht verloren gehen, sondern werden das ewige Leben haben. Kita perlu mengenal siapakah Kristus, Raja yang datang itu.
Wir müssen erkennen, wer dieser Christus ist, dieser König, der kommt. Dia bukanlah raja yang menunjukkan dia punya power politik di dalam dunia ini. Er ist nicht der König, der seine Macht zeigt, seine politische Macht in der Welt ausübt. Satu bagian yang sangat indah dinyatakan di dalam Yohanes pasal 11 dan 12. Ein sehr wunderschöner Teil wird beschrieben in Johannes Evangelium 11, Vers 12. Pada waktu itu dia membangkitkan Lazarus yang sudah mati berhari-hari. In dem Kapitel wird beschrieben, wie er Lazarus wieder auferstanden lassen hatte, der schon tagelang im Tode lag. Orang-orang yang hari itu hadir menjadi sangat gempar dan percaya kepada Kristus. Die Leute, die an dem Tag da waren, hatten Ehrfurcht vor Christus. Tidak ada raja manapun juga yang bisa melakukan hal ini, kecuali dia adalah Allah sendiri yang menjadi manusia. Kein einziger König kann das machen, es sei denn, der ist Gott selbst, der Mensch geworden ist. Tetapi di dalam pasal 12, pribadi yang besar ini ketika masuk ke dalam Yerusalem, dia tidak mengambil seekor kuda yang menyatakan kekuatan politiknya. Aber im Kapitel 12 wird beschrieben, wie dieser König in all seiner Herrschaft nicht mit einem Pferd reinkam, um seine Macht zu zeigen. Tetapi dia mengambil satu ekor keledai muda, berjalan masuk ke dalam Yerusalem. Sondern er ritt auf einem Esel und ging so in die Stadt rein. Oleh sebab itu, Bapak Ibu Saudara sekalian, menjadi satu pertanyaan yang penting di dalam hidup kita hari ini. Somit ist es eine wichtige Frage in unserem jetzigen Leben. Kenalkah kita padanya? Kennen wir ihn? Sudahkah kita sambut kelahirannya dan rayakan kelahirannya di dalam satu pengenalan yang benar akan Kristus? Empfangen wir seine Geburt und feiern wir seine Geburt in der wahren Erkenntnis zu Christus? Di mana Kristus memerintah bukan dengan tangan besi, bukan dengan otoriter. Wo Christus herrscht, nicht in der autoritären Kraft. Ia tidak haus kuasa, ia tidak memanipulasi, dia tidak memakai azas manfaat. Er ist nicht dürftig nach Macht, er missbraucht seine Macht nicht. Tapi dengan lemah lembut ia datang mengorbankan diri bagi umatnya. Sondern voller Sanftmut ist er gekommen und hat sich aufgeopfert für sein Volk. Di dalam Matius pasal 1 kita lihat ya saudara, bahwa ketika Kristus datang, ia akan melepaskan umatnya dari dosa mereka. In Matthäus Evangelium 1 sehen wir, dass wenn Christus kommt, wird er sein Volk erlösen von der Macht der Sünde. Oleh sebab itu, dalam kesempatan kita merenungkan mengenai Natal, until Shiloh comes. Deshalb in der Gelegenheit, wo wir über sein Kommen nachdenken, bis dass der Shiloh kommt. Kita perlu merenungkan kehidupan macam apa yang kita jalani saat ini. Müssen wir darüber nachdenken, was für ein Leben wir zurzeit leben oder führen. Apakah kita menghidupi kehidupan di dalam kerajaan dunia? Leben wir ein Leben nach der weltlichen Art? Atau di dalam kerajaan Dia yang membawa cinta, kasih, dan damai sejahtera? Oder im himmlischen Reich, nämlich in dem der Liebe und Frieden und Hoffnung bringt. Oleh sebab itu, setiap kalimat Kristus di dalam Alkitab menjadi satu polemik antara kehidupan worldly, di dalam worldly kingdom dan heavenly kingdom. Somit sind alle Sätze, die Jesus gesprochen hat in der Bibel, eine Polemik zwischen der weltlichen Königreich und der himmlischen Königreich. Dia mengatakan orang yang tidak sangkal diri, orang yang tidak mengikut aku, tidak pikul salibnya, tidak layak untuk aku. Er sagt nämlich, diejenigen, die sich nicht aufgeben und die nicht bereit sind, ihren Kreuz zu tragen, sind nicht bereit, mich zu folgen. Oleh sebab itu, setiap orang yang hidup di dalam worldly kingdom tidak layak ikut Dia. Somit ist jeder, der in den weltlichen Königreich lebt, nicht würdig, ihm zu folgen. Saudara sekalian, lihatlah bahwa rajamu telah datang. Siehe, dass dein König gekommen ist. Manusia yang ditawan di dalam dosa, yang hidup dalam earthly kingdom, Menschen, die unter der Herrschaft der Sünde in dem weltlichen Königreich leben, dibebaskan oleh Kristus karena belas kasihannya Dia. wir werden erlöst durch Christus in seiner Gnade.
Sebagaimana cerita yang tadi sempat kita singgung bersama, So wie die Geschichte, von der wir kurz gesprochen hatten, yaitu mengenai seorang buta yang dikenal oleh orang-orang di sekitar mereka. über den Blinden, der gekannt wurde durch die Menschen in seiner Umgebung. Tapi tidak pernah betul-betul diperhatikan. Gekannt, aber keiner hat sich um ihn gekümmert oder ihn beachtet. Siapa orang yang memperhatikan orang buta yang bahkan tidak tahu orang lain berlalu lalang di depannya dan tidak memperhatikan dia? Wer war die Person, der gerade auf den Blinden geachtet hatte, der noch nicht mal wahrgenommen hatte, die hunderten Menschen, die ihn nicht beachtet hatten? Siapa orang yang punya hati yang memperhatikan orang-orang yang lebih lemah, orang-orang yang marginal hari ini? Wer ist heute die Person, die das Herz haben, die zu beachten, die marginalisiert sind, die unwichtig sind in der Gesellschaft? Dalam dunia ini orang mencari setiap kedudukan yang paling tinggi, orang yang paling terkenal, jabatan yang paling baik, pendidikan yang terbaik, tetapi jarang melihat orang lain yang dalam kesulitan. In der Welt jagen wir den Herrschern nach. Wir suchen die beste Bildung, die besten Positionen, aber keiner kümmert sich darum, um die Leute, die schwach und unten sind. Tetapi raja yang dijanjikan itu, bahkan semenjak di dalam Kejadian 49 ayat 10, ketika dia datang memperhatikan orang buta yang tidak pernah dilihat oleh orang lain. Aber dieser König, der kommt, der schon in 1. Mose 49 verheißt wurde, der beachtet diesen Blinden, den keiner beachtete hatte. Dan bahkan ketika orang buta ini sudah celik, dia dipertanyakan oleh ahli-ahli Taurat dan orang Farisi. Und als dieser Blinder sehen konnte, wurde er befragt von den Pharisäern und den Schriftgelehrten. Dan menghakimi dia dan juga orang yang menyembuhkan dia, yaitu Kristus, bahwa Kristus ketika melakukan penyembuhan di hari Sabat pasti bukan dari Tuhan. Und sie urteilten über ihn und sie urteilten auch über Christus, denn als Christus das an einen Sabbattag gemacht haben, muss es gegen die Gesetze Mose oder Gottes verstoßt haben. Singkat cerita, orang buta ini akhirnya diusir. Dieser Blinde wurde also verjagt. Dan sekali lagi, ketika orang buta yang celik matanya diusir, siapa yang datang kepada dia? Und nochmals, als der verjagt wurde von den Leuten, wer kam auf ihn zu? Kristus datang kepadanya. Christus kam auf ihn zu. Dan mengatakan bahwa dia telah melihat Mesias yang datang. Und er sagte, ich habe den Messias gesehen, der gekommen ist. Saudara sekalian, hari ini biarlah kita merenungkan satu bagian penting mengenai apa makna Shiloh. Liebe Gemeinde, so lasset uns heute nachdenken, die wichtige Deutung von dem Wort Shiloh. Apa natur kerajaan yang dipegang oleh Mesias, yaitu Kristus? Was ist die Natur des Königreiches, die der Messias, nämlich Christus, hat? Kerajaan yang secara natur berbeda dari kerajaan dunia. Ein Königreich, die in der Natur anders ist als die Königreiche der Welt. Kerajaan yang harusnya membawa damai. Ein Königreich, das Frieden bringen soll. Harusnya orang-orang hidup di dalamnya memperhatikan orang-orang yang ada di dalam dunia, yang tidak diperhatikan oleh siapapun. Wo diejenigen, die in diesem Königreich sind, eigentlich auf die achten sollen, auf den keiner achtet in dieser Welt. Memberikan satu konfirmasi bahwa ketika Yesus datang, orang-orang yang ada di dalam dia menyatakan siapa Kristus di dalam keseharian mereka. Und das gibt die Bestätigung, dass wenn Christus kommt, wird es bestätigt durch die Menschen, die tatsächlich in Christus sind und leben. Dan saya mengatakan, saudara-saudara, berhenti hidup di dalam worldly kingdom, earthly kingdom. Und ich sage euch, höret auf zu leben in der weltlichen Königreich. Dan hidupilah status keselamatanmu yang sudah diberikan oleh Kristus di dalam heavenly kingdom. Und lebt euren geretteten Status, den euch gegeben wird in dem himmlischen Königreich. Sehingga kemudian kita ketika membaca Kejadian 49 ayat 11 dan 12, sodass, wenn wir dieses lesen, 1. Mose Kapitel 49, Vers 11 und 12, kita bisa melihat satu aspek yang
diluaskan akan kedatangan Mesias. sehen wir einen Aspekt, das noch erweitert wird zu dem Kommen des Messias. Di mana ketika Mesias hadir, dunia menerima damai sejahtera dan sukacita. Dass, wenn der Messias kommt, wird die Welt den Frieden empfangen. Saya baca sedikit bagian ini di dalam pasal 49 ayat 11 dan 12. Ich lese vor 1. Mose 49, Vers 11 und 12. Ia akan mendapatkan keledainya pada pohon anggur dan anak keledainya pada pohon anggur pilihan. Ia akan mencuci pakaiannya dengan anggur dan bajunya dengan darah buah anggur. Matanya akan merah karena anggur dan giginya akan putih karena susu. Er wird sein Füllen an den Weinstock binden und der Esel den Jungen an die Edelrebe. Er wird sein Kleid im Weine waschen und seinen Mantel in Traubenblut. Seine Augen sind dunkel vom Wein und seine Zähne weiß von Milch. Di dalam pemahaman kita mengenai kata until yang memiliki aspek continuity dan discontinuity, In unserer Erkenntnis zu dem Begriff bis in dem Kontinuität und in den Diskontinuität, maka ketika kita melihat bagian ini yang menggambarkan bahwa ketika Mesias datang, pemerintah hanya akan memberikan satu kesejahteraan di dalam area yang dipimpinnya. sehen wir, dass wenn der Messias oder der König kommt, wird er diesen Frieden bringen in dem Gebiet, wo er herrscht. Berlimpah akan anggur dan susu dan madu di dalam tanah perjanjian. Wie es auch im versprochenen Land über Milch und Honig im Überfluss geben wird. Demikian pula di dalam kerajaan Kristus yang memiliki aspek spiritual, di dalam heavenly kingdom. Somit wird es auch in dem spirituellen, in dem himmlischen Königreich Christi sein. Kita orang yang ada di dalamnya dipanggil untuk menjadi orang yang menyatakan kemurahan Tuhan di dalam dunia di mana kita hidup hari ini. Und wir, die darin sind berufen, Gottes Barmherzigkeit zu zeigen in dieser Welt. Maka sekali lagi Bapak Ibu Saudara sekalian, Und so wiederhole ich nochmal, Dia adalah raja di atas segala raja. er ist der König über alle Könige. Tetapi dia melihat orang buta yang tidak diperhatikan siapapun. Und doch beachtete er den Blinden, den keiner beachtete. Demikianlah kita harusnya hidup, saudara sekalian. Und so müssen auch wir leben. Bukan melihat apa yang ada menjadi appearance daripada physical appearance. Wir betrachten nicht die physische Erscheinungsbild, Tetapi perhatikanlah setiap orang, jiwa orang satu dengan yang lain. sondern beachten die Seele eines jeden anderen. Karena bagi Tuhan, satu jiwa itu berharga. Denn für Gott ist eine Seele sehr wertvoll. Dan biarlah sukacita yang kita sudah terima, pengenalan kita akan Kristus, itu yang boleh kita sampaikan kepada orang di sekitar kita. So möge die Freude, die in uns ist, die Erkenntnis zu Christus, das sein, was wir allen Leuten mitgeben können. Ketika kita mengenal siapakah Kristus adalah Raja yang datang di dalam dunia ini, Wenn wir Christus erkennen als den König, der gekommen ist in dieser Welt, memiliki natur yang berbeda di dalam sepanjang sejarah manusia, die eine ganz andere Natur hat in der Geschichte der Menschheit, biarlah kita menghidupi identitas kita sebagai orang yang adalah milik Kristus. so lasset uns unsere Identität leben als die Menschen, die zu Christus gehören. Sehingga sukacita Natal yang kita miliki hari ini, yaitu kelepasan kita akan dosa-dosa kita di dalam Dia, Sodass die Weihnachtsfreude, die wir haben, nämlich die Erlösung von den Sünden durch ihn, itulah juga yang boleh kita beritakan kepada orang-orang yang hari ini masih ditawan di dalam dosa. genau das auch ist, was wir denen verkünden, die heute noch unter den Sündenherrschaft leiden. Perhatikanlah mereka, orang-orang yang tidak pernah diperhatikan oleh orang lain. Beachte diejenigen, die noch nicht beachtet wurden von anderen Menschen. Dan biarlah hati kita boleh tergerak. Und möge unser Herz bewegt werden. Sebagaimana hati Kristus yang adalah Raja di atas segala raja tergerak melihat orang buta itu. So wie Christus Herz, der König aller Könige, bewegt wurde, als er diesen Blinden gesehen hatte. Mari kita berdoa. Lass uns beten.
Bapa dalam sorga, kami datang kepada Tuhan. Vater im Himmel, wir kommen zu dir, Herr. Kami memohon pertolongan Tuhan sehingga kami boleh mengerti siapakah Engkau. Wir bitten um deine Hilfe, dass wir verstehen können und erkennen können, wer du bist. Raja di atas segala raja yang datang menjadi manusia, mengambil rupa yang hina. Der König aller Könige, der Mensch geworden ist, eine niedrige Wesen auf sich genommen hat. Biarlah kami boleh mengerti apa yang Kristus lakukan. Lasset uns verstehen, Herr, was Christus getan hat, Sehingga kehidupan kami berpadanan dengan Engkau sendiri ya Tuhan. so dass unser Leben deinem entspricht. Gerakan hati kami, Überwiege unsere Herzen, Herr. dorong kami untuk melakukan pekerjaan Tuhan. Bewege uns, um deine Werke zu tun. Di dalam rasa cinta kepada Tuhan dan kepada sesama kami manusia. In Liebe zu dir, Herr, und zu unseren Mitmenschen. Terima kasih Bapa di dalam sorga. Wir danken dir, Vater im Himmel. Kami juga memohon Tuhan untuk menolong setiap kami. Und so bitten wir auch, dass du jeden von uns hilfst, Khususnya memperhatikan orang-orang yang ada di sekitar kami yang mengalami kesulitan dan pergumulan. auf die zu achten, Herr, die Schwierigkeiten haben in ihr Leben, Sehingga hidup kami boleh menjadi berkat, menyatakan nama Tuhan bagi mereka. so dass unser Leben ein Segen bringen kann und deinem Namen ihnen verkündigen kann. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Im Namen Jesu Christi allein beten wir. Amin.